Pemkab Buleleng pacang ngeninin pidanda majeng krama sane nenten ngawigunayang masker. Pemkab sampun ngawit ngamargiang sosialisasi majeng samian krama mangda anut ring Peraturan Gubernur Bali Nomor 46 warsa 2020 inucap. Pemkab Buleleng ngawit ngamargiang sosialisasi indik Peraturan Gubernur Nomor 46 warsa 2020 indik penerapan disiplin miwah penegakan hukum protokol kesehatan. Sosialisasi kakawitin antuk apel sane nyarengang aparatur pemerintahan ring Taman Kota Singaraja. Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sucidra nlatarang, aparatur pemerintah miwah desa adat pacang maprakanti ngamargiang sosialisasi indik penegakan hukum protokol kesehatan puniki kawantu olih TNI miwah Polri. Pemerintah taler pacang sumeken ngicenin sosialisasi indik nambakin panglalah COVID-19 majalaran 4M luire ngawigunayang masker, ngwajikin tangan, nyaga jarak, miwah ngadohin kerumunan. Keluarganya, lingkungan sekitarnya, kalau bisa untuk lebih membumi kegiatan 4M ini, sehingga kami berharap bahwa pengendalian dan angka daripada infeksi COVID-19 bisa terkendali dan bisa menurun di kabupaten ini. Terkait sanksinya, Pak, apa tetap 100.000 untuk, anu, masyarakat? Ya, sesuai dengan aturan, Pak. Ya, kita akan mengikuti aturan di atasnya itu, ya, untuk di Kabupaten Buleleng dengan 100.000. Kemudian kalau yang punya kegiatan usaha tidak melaksanakan kegiatan 4M ini, maka dendanya sudah jelas, ya, sampai 1 juta, sampai pencabutan izin usaha. Nah, itu kalau Peraturan Gubernur puniki kamedalang sajeroning nincapang partisipasi aktif krama Bali sajeroning nambakin panglalah COVID-19. Sakadi sane kauningin, Gubernur Bali ngamedalang Pergub Nomor 46 warsa 2020 indik penerapan disiplin miwah penegakan hukum protokol kesehatan antuk pidanda 100 tali rupiah majeng krama sane nenten anut ring peraturan inucap. Komang Yuda, Bali.